Quand la morte abbaye en ruine m'apparaît, ce n'est plus qu'un squelette, exhumé des déblais. Le fronton, toujours fier, domine 20 arcades doublement étagées sur l'unique façade. Aux fenêtres aveugles, le ciel a suspendu ses rideaux de nuages par le vent décousu. Se dresse encore le cœur de ce qui fut l'église. Sur le sol ne demeurent que les seules emprises du cloître, du jardin, sacristie et dortoir, salle capitulaire, cuisine et réfectoire. Chaque pierre en appelle à la pierre voisine, la priant de souffrir à la pluie qui ravine, au vent qui les burine, au gel qui les disjoint. Elles sont à jamais les ultimes témoins d'une antique splendeur, cette noble abbatiale qui irradiait la foi dans ses missions sacrales. Dans le vide qui règne, je devine l'écho des vigiles, des laudes, des psaumes, des credos, que les moines murmurent bien plus qu'ils ne les chantent, puisque les cisterciens ont des règles prégnantes. À table, dans les chambres, dans les champs, dans les bois, jusqu'à tout oppressé, le silence est le roi. Religieux et convers, chacun est à la tâche. Sans un bruit, sans un mot, tous peinent sans relâche. La prière, à genoux, seuls instants de repos, les âmes et les corps s'apaisent à huis clos. S'habiller, se nourrir, tombe en désuétude. Survivre miséreux porte à béatitude. La loi est essentielle, donner sans recevoir. Soignez l'un, choyez l'autre, dispensez le savoir. De toute la contrée, c'est le seul lieu propice, où amour du prochain et piété rédemptrice soustraient à la doctrine et ses dogmes abstraits le doute et l'équivoque dont on l'accablerait. Depuis plus de 2 siècles, ni bure ni soutane n'ont effleuré les murs, mais de la pierre émane un souffle énigmatique, indicible et divin. Il m'a désemparé et me laisse orphelin de l'époque où encore se propageait la gloire de tous ceux qui se sacrifiaient en plus de croire. Kerper, Côte d'Armor.